Okay, unyanisile sayithatha ama-cherry. Unyanisile. Unyanisile. Dreads ezimdaka. Spanxa. Sis. Apha phela nalomsindo walawe. Ndinxibe uLevi's mina nami. The fullest. Ubani othindi sensitive xa ndibami ngaza. Hey, andazi mna. Nje wanxiba iskipa esimnyama kwa-Mr. Price, do you work here? Yeah, it's not only umntu ebone waphuma. Otherwise, Mamzo, please give us money if you see this. Yeah, please. I love you. We love you. I love you. Even if you were rude. Yes. Thank you for watching our video. This show is sponsored by Dreamstream. Dreamstream is a unique platform where creators can monetize their video content. All creators rely on support from people like you. Join us on the Dreamstream platform to support your favorite creator and view the episode without any adverts. Follow the link in the description for a how-to guide. Dreamstream, a place where you can create yourself. Kaloku lamini mntana. La. Yeah. Yabo, kungoku sisiye kwe-social vintage. Sahamba from pha vintage, sahamba sotsho pha kumjida endlini. Kwashutwa pha kuye endlini. Kwashutwa ngala same day. Kungalamini foni nisibizelwa. Ndiyaxoka. Ngathi manje mina is different man is. Zimina is different. I feel like ngala mini vintage kuyokhumula kwa ox kancinci ngokufuneka kanjiwe. Bala abantu ababekhona nabantu ababengekho. Kobani wabepha? Okay, siyeke. Yabo. But yeah, masiyeke. Sure. Yeah, sure. But ke ngoku kuyo yonke lo way. I feel like ngala mini sasele meeting. Sasele meeting then meeting neshoot. Ayaphumela meeting because asincokola nge-event bayizaba ngibani versus banibani. Kwathiwa Ndeya versus option EC. Kuzoyotyiwa. Kuzoyotyiwa nani? Utya. Wathengwa amagwinya. Ayinini le mini. Khona la dibene imini ezininzi. Khona la mini kaloku saya ngayo class quick spa sathenga ibhege ezomileyo. Okay. Sama ngemoto. Okay. But Yo kudala kodwa so-travelisha phane. Decile lelo. Yo, but yayiphumela la night. Sure. Yayiphumela. And the way yenzeka ngayo la nto le azange understand. Yakhumbula nanilinda. Ulinda ntoni kanene? Uzbeks. Kaloku nina nabeka phansi nokhangela nothatha ama-cherry. Kungalamini. Sothatha ama-cherry? Wena noshaba fondini nayo uthatha ama-cherry nina my-tree. Kobani lo ma-cherry? Okay. Man uyayibhida wena le mini. Ncam. Sethe mina student ne? Yazi mina student sadibana naso phi? Okay, unyanisile sayithatha ama-cherry. Unyanisile. Unyanisile sayothatha ama-cherry ayi-3. Ndiyakhumbula mna nami edikiwe pha bakudala silindile apha and kusebusuku kusecentral. Okay. Uyagqiba nabadrop abantwana apha. Kwabe kudlalwa ipool pha. Yakho bomene. Mna hayi. Amna kwazi mfethu. Jo, okay, ndiyakhumbula because sasipha nononi Parliament Street ngala xesha. Hey, uthethe into ezininzi lost. Kaloku ndibala i-build up yalamini yahambela hlobo because ndiyakhumbula noni kwaneka uxabene wena ngalamini ekhona into e-ox esenzeka ngokwe-happy yaqala ox lamini yami and then yagrand ngokupha late. Grand pha ebusuku. Yeah.
so ke ngokulo muntu ke ukuyena ulapha phakathi kule rush yabo andiyazi abayithu bama njani babeka phansi badikwa babeka phansi washeka yena lo wadikwa qala ngabo before bona badikwe city. So that means lamana njengebehleli like apha kuwe kanti kwayibalisa ngengekho kuwe ingona nomnye umuntu kodwa but wayibalisa ngaba nayo bayandika abantu bazinobaza baqhela ngalo bayi 3 weeks bisandofika yebona lo so yena wakuwe ke kunca dev yabona la then kwafika imoto ngokusesawahamba because abantwana bafika late ngokusesahamba kwafika imoto yayibona kwathi kufika la moto wabaseleka even more lamnana yokubusithi naba man celebrity kodwa lo mjita celebrity babe sihlele ne celebrity wabasela kulamntu wahlika kula moto lamntana and then xa ebheka baye wabusithi namba no jong TikTok wakho and then no unayidisha apha efonini and then yabona zaweke abesilo mina mandihleli ne celebrity mus apha enenqoko ke ngoku ideftar kwayona yayibolondo so ke wazifila naye lamnana ke wa relax bana kono yamoshakala pha kwaphuphi eyi-1 yaphansi umoshakala lo no ke kamjito wawusosa toilet wena ngala xesha ba guys kanimini ndiyamfuna lo mntana bra kukwabana ba ose life ini bra kona yo wawukhona la xesha kanti kona fondini nomjita kukucherake akhombe enye cherry uthi ndiyamfuna lo mntana guys wamisa indlela wathi macinye umculo but abanye abantu bathanda amasimba phofa inibawela man kudala imbawela the night before mbawela but otherwise the skissini guys welcome to Stoner Chats. Don't forget to subscribe. Creative Kontrol. Ngadi kudala sishuta. Dreamstream, bra. Cop the merch. Cop the merch. How about a poll? Yeah. Make sure that you poll bro. Yeah, but uphold, bro. How about to poll by whatever means? Yeah, otherwise indlela ezolo hlobo nathi. By fire, by force. Yeah, basidina negativity yabo. By mahito. Yo yulelwana kubamba udubula ubuso. But nyana xa sithetha nge-anime nwana yami ziyangichaza ezinye iphawu. I know wena sithi amachere ngxaki awuzakhupha amachere emdleni soze amachere yawancanye majita bukela anime awancanywa chere ngayincanya umjito bukela anime sithini satsike childish andiyazi mina kalo zaba ibukela bona bazacela ixele ba yi-childish lo kaka ndifika ithini le angazi mina azokhwabanye abantu abasokosana ubomi babo just nje ngohoyi and bafuna usokolisa ubomi nabanye abantu for no reason umuntu awoyi like usokolisa ubomi bomnye umuntu for ububhanqa for ikaka yabo bama singabi happy sonke because yena ke miserable ndathanda ukuthi necapkela miserable energy yaziva zawe capkela nyana like ifana nabathakathi umuntu athakathe ox like weyiba uthakatha abantu ba masingaphumeleli kaloku ilawe lanto ba mangambuyisa ubani because ndiyamthanda mathakatha ubani ufakele isichitho because ngithathele indoda okanye ngithathele icherry like it's always way your ox so mna negative bra aske ngixhweleni ndifumane esisibandi sibawelayo like ubonela wenje ba akho mntu ubhutsekayo uzibethela iwewe zakho relax iphumela kulanto besithetha kaloku ba kufumaniseke umuntu uthi ufumene ispane kwathini yabo bekho umuntu ozakugalelela unye into bamabhutseke like serious bra yazi uhlutshwa into xa ndihappy mna jonga bengena nabasela story yabo ngumaki ba lo ufumene ispane no man ngugriza ba umaki wakhe wafumana ispane so xa ifika kwesi span like la weba nzothini sihlala kufuphi kuno Shoprite yabo like aba Shoprite base area no you save so so kuyaziwa kwabantwana phana la we and yoke manager lapha caba kuyindaki yabo so intshaqa yayo noni istaff yafi staff asipananga hey man akuno shopper nongavuli la we ndiyababona mosabana labala pereni mandicoshe zanapha man sure nje man yabo endingathi ni trainees into nizoyenza ilina
kanti kungena kwabo pha esipani basole besipana kaloku uzifonini yayiqola lobo uzigqithi dala ucenga ngesipani nangu umuntu uzokuthatha endlini fonini abantu bami bayinqela amasimba ndifuna umuntu ngoku ubusipane grand sisipani sakho esi yayiva lawe Need a photo studio? The Dreamstream Photo Studio includes a 2.7-meter PVC backdrop in black and white and is available for only 115 rands per hour. You can also rent a Canon R6 and lights. All rentals are for studio use only. Terms and conditions apply. Contact studio at dreamstream.co.za. Thank you, Ben, for coming out tonight. My name is Son of Augustine. phinde kuthiwa impimpi yamabhulu kodwa uzele umuntu kuendlini okay nyani wafumana isipani wasipana nomina nge2 weeks kuveki yesithathu naba mos bamane bebuya yabo and then baphela ngoku nabo sebefakwa sebekwisebene shift ngoku kusipano ngoku zakutheke awazi qala pha ke ukulawe so isession apha uMike wasuka from lenda bekuyo andisakhumona noba iposition bendoni ngoku wasuka pha washophi ethilini ethilini ke phana ke ngokuntshaqa yaphana mos nakushaya flat set pha cause simendawo ne1 pha like kwesisitulo like le wheel ba xa ngizoshuta apha yazi ba utacha ifika hlale kule ndawo banemgalelele kule ndawo izinto zakhe apha milenze yakuvela beyiyoyo shuto kokugqibela namhlanje ayiphindi phakame la gaga so izinto ezilela hlobo so yena into bayenzelwa bona ngabo bantu babesipana nabo bagalela pha qhobona xa betshintshana bakungena kulo wabona yena senethumbana elioxarhanyana enyaweni hambani ba lost amagogo kule way gogo amana balethumba bazama ulicudisa okay sure but ngoku nje bivulekile lawe asiphile sisilona and siyanweba Miyabo kaloku ibekelo libala wemna negazi yazibona kaka siyanweba mna nami la we vele into eziyellow mamo nezikhalas Zani picture ezinyumnyum zani picture ezinyumbololo yes yabo but ke ngoku so afumanisa ke ba man le way defdahle we yakho and ke ngoku le way yenzeka fast asoba into ba hayi after 3 months no true kulenyanga isilonda sakho besingaka but ngoku xa kusifika ku3 weeks like se ublow uyabola enhleke into lelo hlobo yawo so wayotsho izibhedlele mos uyocleanwa zakaka angenza we ayapopa lo we beka phansi kodwa noma baye emntwini xa befika emntwini hayi ayinguwe wedwa uqweni umbona ubani usuka apha into ayi1 nibethwe ngento wrong bana balawe engaske nibahlabe abanye entanyeni bra afe anye like ufakela like akaze ku yazi na ingaske nona appreciate ngumnoni oza kumba yazi mana ndikunqanywa because of esisathu kaloku akanaso isibindi salo esisathu yabona understand okay mina nawasifane masingancukuli ke yabona imapha mna nzaba apha because awundithandi sure why uzanifakela izinto like awundazi anona manikhulele phi kwabani bona xa ngixelela abantu nami zakhe kwabakhona ngixelela umuntu bavaya njani sasinje mhlawumvaya njinjakele ngenyana ilakakhe imhlophe le mani kubethe kwezindawo bayangi ngizayibetha la bra ewe athi bra hamba amangoku banomsino banokwenziwa umsindo ngabantu abaox and ubufuma kumela mjide intoni ngoku qhwa uhappy yena yabo but yo ngalendlela akadibana noTachayi wadibena umzi amnananshiyo ndizi personality ze3 kaloku yena kalongelakhe wadibena naba bayena wayehappy bawudibene noTachayi yena phambene kanti mazwa ba happy ox why abantu xoxa benxilile besenza lana manje befaka imbambo esifubeni abekhaka uzwa hey bra
zi-oxes away. yatsho enye time umhle mani cela ukuphuza hey ayeka hambe Yatsho Bekamdala ikaka lo kuba tata. mna mhle ngathi yilekese into etyiwayo. Lost ilekese. yakubawela akubawela ukumunca yaqonda ufaniswa nelekese nje Bra, jonga nakhe nathi nama nomnye umnana mosunimile amasimba lawo imbondo nendo. Yeah. Ndinxibe uLevi's mna nam. The fullest. thina wadinga nje Qiqi bra. Sure. Ngoba ndinxiba. Akuncanyanyana bra. Yabo. Ngikwazi nomove right yabo. unxibela ntoni Ayikho enyiwe egrade ngarhazikanga ngaphandle kwakhe. Yeah. So ndithini? yes Yabo. Yazi lo mini ye-ox ndayicika. Jonga nakhwela iteksi yabo ndisuke ndisuke noxolo. Ndiyaye eSlovo. Ha, zangiqala ukhwela iteksi esuka ndayicika njalo rhafa kudala. Yabo, so nangiqala ukhwela iteksi esuka enoxolo. Yabo, yeSlovo. Andiyazi nobe phela isithini. Kanti isuka la wemo suke enoxolo uyotsho eDwesi. Then from eDwesi funeka uyotsho. Andiyazi lo way. Hey yazi iteksi fu. Bahlika bane complex. Okay nobe izothi. Yagqitha iteksi. Usakhwele? Ndiselapha phakathi. Hey! Masimba moslo. wathetha Haja bana thetha. Hayi kodwa man. Ngihlisa mana apha ehlathini yabo. Taxi igcwele. yeah Igcwele mpu. yeah Ndiyazi ngokuthini my-ox lawe. So kwathiwa hayi mnyango ihalf onto ngiqala uthethe ungahlika ngoku yabo ezawesiphambene abateksi baphambene yena. Kuthiwa mandiphume efestire apha. Ngaka mna. Ufane etaxini bra. Ndaphuma kodwa namsha. Ndabuye inyawo. Kandincumile ukaphicinga lamasimba Yeah. ox lowe. Hey baba ungathethanga buzawuhlika phi bra. Yabo? Bizayetha Cingela nawe lamasimba apho la ngapha ndihle nyana. Dibana lo mnana. Lo mnana ndimazi ba andimkhumbuli ngoba thintshaqa yakhe but ndiyakhumbula bana dibana lo mnana ndiyamazi. Yabo? So sahlala lo mnana soyi-2. Yabo? yeah uzithi Ndinxibele phela Levi. ngokuphuma eteksini unxibela Levi's yes Kunzima uphuma kula festire lawe. ngicika la wonke suka ehlathini uyongena ayikhona ne Not to but get a inde. complex but apha pavement yini. Ozange udungele. Dibana naye lamnana pha pavement yesehla yadika la wonke sehla lawe. sure Yabo. So xa sifika ngasezirobhotsini yeah yabo. Before sifika sezirobhotsini. Khole kaka yami apha emveni kwethu. sure Aski sister. Sister. Aski mami sister man. Yeah. Yabo. Hi sister. sure Kahleki lo mnana lapha ecam wami ngqom hey inqala amasimba le kaka. khwaza wena No. Ngqom inqala amasimba le kaka like ikhwaza lo mnana kodwa hamba nami. sure Le kaka yiniboni mos. sure Hey sister. Yabo. Uyahleka lo mnana bra. Yeah. Yabo. Hey le kaka niringa nami phone nandikwayela icala be. Sorry my sister. Baguquka. Ndithi uzithi. Yo yabaleka la bra. gone Guquka yabaleka. Ulo mnana ndiyayibona. Leka lehlekayo le kaka bra. Ngoku indutsi la we ithanga yabo. yeah kumlando yenzeka kayi2 same thing futhi eteksini complex yabo ngibe mosisa silamba sami sibomvu sikhulu la we nemask ye-covid ne sami ne-gaps sokubonakala amehlo qha esisilamba sithe ekuba siphinde sithi ezinkulu la kaka so ngokuqhoxa kuthethwa namhla ukuthi gqukoni cela change sisteri sibheka sisteri ringa nawe ikhulula imask you are juicy kayi2 bra same thing sisteri ngicela ubhekele ngene umjida apha ngeli ke mna ni lost sisteri ngicela ubhekele ngene lo mjida apha qofuna nikhulula imask ndijonga le kaka Yes ba oxes down endevu yatsho la kaka yesibili yo lo mjida unendevu Konda usethi bona kanix And if I that's ndiyacinga khumbulana sithi sipana ka discam yabo. yeah
sasixesha le mask cingiso le mask yakho kholo nozalo lengam lapha sile mosezakaka xa zithanda la wena so nozala akashayi ngonxiba imask umna ndizimenge nwe1 bajonga uzongena yabo azonxiba mask mina ndijonga uzongena ke apha mele yamla lapha nanama ndimhle yabo jonga njeba nibhiyasa ume apha yena yabo ndimthi qo ngesifuba sanitize evethu hey fries yiwi yabo so nozalo uyandika apha you always come with this rose you think you own what inoziphambene manje ezichayiwe ngqama okay yabo wena anaxesha lakho lapha enhleko unayimali mask ithengele le mask yabo Sure. yabo khwaze lo mnano lapha Yeah. kaze mask jo athi akaze enxiba le mask yam yabo uzonxibe yakhe yena Sure. so andiyazi uzi bezitsala lawo ndamyeka wayinxiba le yakhe wangena Yeah. I'm on my feet, the underdog, and I won't be beat. Turn the lights up now, welcome to the show. I ain't never Are you a musician? all I know. My eyes on the prize, until I die, I'm gonna rise. The Dreamstream Music Studio is now available on Sundays for only 295 rands per hour. We work for a fall in line, we gon' give it all until the end of time. It includes a 12-channel desk, a variety of mics and cables, electronic drum kit, and a laptop for recording. Terms and conditions apply and booking is essential. Contact studio at dreamstream.co.za for a site visit. benyele mos benibawula umphendula otherwise yabo like sengishiba ndingamthi so bone Sure. cha andikwazi yabo Sisibani. yanisisibani Sure. yabo usile umuntu bra Kakhulu usile umuntu yazi into ene-wrong bra laa nto uba the customer is always right yino lonto chayiwe lo way ndim osipana apha ndimo ndim ozaziyo eziweyi njani ba ufike umntu ekuxelela wena ba no iqhela ubanje ayikho kule shop esithathu sisteri ayikho kukho lena qha apha iqhela uba khona mani kanti yes kabiza ubani iqhela uba khona ayikho lo zala ngele mos yabo ngome jofet imini yami ba oxygen diphlungu bra bona very uspane unemini like bone kwangube nisiya pha beninomdla yeah yabo yonke imini yami right yangulo nozala akamdala lo mama bra yabo ngomejo ngamfethu nikhubekisile ansenawo nomdla abanona balapha mana besitsha abanona bamakhalata ba mani sibana waringa le way wathini no sharp yay break yam bra 1 ya lunchini yeah xa niphuma kukho umoya njani usarha umoya yimithi la we andazi ukuthini jo lando le binigezela eminyango nanzi ayithenetje pha ikwazi uphakama tyalwe ngumoya owaphana lo trolley yayo yaphakanyiswa ngba ndimo ndamjonga wakhala bra komba ulu bona qha nayo lenhliziyo bakwazi ngunozala lo mdala lo muntu ufuma mkhaziphathe ehlobo sure yabo Jona kana tshintshela atyalwa kumoya wawapha watshalwa umoya wawaphansi lo moya benimkhuza mna xa ndiphuma nanga uwepha phansi ngasemotweni yakhe yes Dempa akekho omnye umuntu brakho mntu ndimnaye yayibona wena no and ke noma nala moya wayifile la okay I'm gonna be a nicer person imagine lo way umdala bra kuno manje uxelele mhlawumbe ngabantwana bakho mama mukhwata mama kaphole nele mina ubekrwada kule security xa uphuma phandle kuvuthuza umoya uwe unye phansi ngoba kuthi igcile kaka yodwa le kaka bunyela ngoku can think from the perspective yala mama ba hey Brazil deftagis nasizifumana enyanyana I feel like if la mama mhlawumbe unengumntu onengqondo noma yamnceda la experience ntombi nengqondo lo if ungumntu onengqondo for sure yamnceda la experience Brandi ndine wari nguye mna ngokhoza ukhuthukile lawe yebe ndinyela njalo mama pemnyango bra and ucinga lo ba yosasile kaka kanye otherwise mamzo please give us money if you see this
Yeah, please. I love you. Please. We love you. I love you. Even if you were rude. Yes, I love you. Wako, but we love you. We love you, msunu wako. we Yo, love brother, tibala nyane wewe pa bra. So unkomnye umchita. Lo mchita bra, ungena ane kwa spa. Yeah. Lo mchita ungena lo mchita ne drink kwa spa. Ditha ise akuselwa apha phakathi. Yeah. Ubuza zathengiswa dane ezweni. Nqomo uyabhanqa lo mchita yabo. Dithi Grootman man, yabona ngoku like unikhuphe emdleni. Ndiyazi ufuna nithini la we. Like senibhundi ndiphuma nyana emdleni ke mna ke yabo. Qoma na le uniform na ndabawula ikhulula, yaqhekeza unye ta. Nisha abahla. Bra like ndifuna ibone le way ayenzayo yabo. Nami ndiyakwazi uyenza. Cha mina nisindwa uniform. Yabo. And mina ndayenza times 5 because kudala ngiyelwa. So zekhuphela zonke za customer pha kuye. Kudala ngiyelwa yabo. Qoma le Grootman iyanibhudisa yabo. Dithi Grootman man jonga man. Yabona ngoku ihamba zithu ithi enye le hey umanjingilane hey unomoya hey mata nanzi bayton yam betha unye endlathini wena ngale kaka apha but nibambile so ndithi kulomchijonga Grootman wami yabo bani ozothenga inhleka apha kuni yabo kubuza ibuza le bra ungenaphi londo leyo wena phethe le drink ungenaphi kulondo leyo yabo ndijonga nizongena noyithuke yabo sawungena yabo ndithi nizongena apha kuquqa ndajonga kuzo ke ngoku benime le wimos ibhizi mfethu kajonga lo we bra zindale ezikaka yabo umjithi unqimba iflops izitende ziqhekekile bra uoksa masimba dreads ezimdaka sibhanqa sis apha ngolumsindo wala we Enga. capkisa lamjita nyanyane bra enqoma labona umjita noma nodibana naye philo Steve ama nosifumana lo asenimfumane yo ethakake Why brown enga. ngimlinda avuke ndifuna umphila nimnike esinye Steve ama akake yo yani chinja le bra so nqoma okay did you Grootman nizongena noyithuma napha yabo mayiphele lo we Sure. so ithini into so uthi lo mchita manje Grootman siphele hleka mosibone bayi serious session ngoma jonga xa nomsino mos divele benibubhatistana obuthile ningayazi nami nditransforme xa nyani is Phela duwe. bra xa nyanya Sazahlaka emqolo wena. skisi man Abantu. no bra zathini bra like uyakubhudisa Faka inqindi nenqiniba. kaloku ziyi-2 ezi bra zofaka inqindi nenqini bethini Nebheton. ndizibambe ezoyi-2 ezi bra ndizidibanise necango pa uyabo ndizinyathela nyani mazingavuki ngoba ndikhwela iteksi ndiyagoduka Ngokungoku ayithethisi yabo ubanjelwe ekhaya bhetere Yeah. eqona uthathwa apha You mhlawumbi angaphi lamajita because ixwebe izithende ezibra zi-ox ngathi zisuke esipani but if sikhwele kwivene esipani zinqheke zendinyezo mhlambe bekuzothengwa iway phuma etransportini. yeah so ndithi kula majita zwa nisongena apha ni yabo kuthiwa zihleke yabo thini so icela amaxolo le bra ma Grootman jonga man zayibeka apha ecam kwakho le drink ndijonga Grootman boyibeke apha edlisa unye yo laha ngokumntu Uyithethela ndoro wena londo. ndinomsindo kalo andifuni iphele le ajubeka sekuliwe Yazi la enga. because ihleka nona sikake zinibilise kangaka siphinde hleka masilweni bhuti Ndiyayazi la enga. lweni makube kubi ngoku Sure. yabo uzandlisa ndizakudlisa nyanyana futhi manje ibeke le way up ijonge like le way bani kuyo bra ndizibeke ndayidlisa nyanyana Sure. ahleka le bra ukuthi manje udithini ke ngoku cela uxolo taya Sure. wathini ngabo amakowi umanager ke walapha shop usister light nje Polile aze abuze kwenzeka nona ndibe nisitsho nobe ni-explainela la majisi qha sakwazi thetha mose nomsino la we yabo semveni tsek man iyekele we ndithi ngenani yabo yazi ngena so ziyahleka zimephethwini thixo Why ni happy? yes Adika la no why ni happy? yabona esa powers ban minute ban la mahito bawela ngeza mine Mbama. Jubula ubuso. dubule inyimpundu nobidubule ntoni brazi nyanyanza situation eziphambene bra you understand Joe jonga bra ukho umnyungami ufuna ungena nenja e-mall yo into noni ne shop Yeah. dithi akayibona ple we Thingisa ukutya.
Yebo. Eh. Uthi yena ba I'm used to this. Yebo. Didijonga nansi ayibhodi ibhalile No no. bets. Yaqhibaza safakwa uX. Uthi ayisoyinjalo lena umntana wakhe. Dithi umntana wakho ke uzawuma apha Sure. uzawungena. Sure. Yabo. Uthi call your manager. Manager yam nansi mehamba phezu kwam ndithi nansi manager yam. Ndajika ndajonga le kaka la we. Yeah. Ndithi nelibizawuthini? Because kaloku nguye beinforcela msebelala nokala. Wenza isponsor yakho. Yabo ndenza ispan sami ndijonge yena ke ngoku ndithi nangu mane ndagqiba ndajonga le bra le kaka ithini no Mr Moy let her in man wathini gqiba ushiya ke ukutshintshela mna ke yabo yolo sister utshintshe like ba I told you what izinto ziphambene ezi-ox lawe wagqiba wangena yabo sure awazani nami zingena zinye zonke izikaka apha umntu ufuna ukungena nenyoka angenanye nenyoka yakhe irhuqa ngentambo kwathi igqele inye ibhulukazi nalo yabo yama nenjengaka ke ngoku abanye bebayithuko bebebophelele izinja zabo benibaxelele before kufike lo bazibophelele kukho indawo phana ekuthiwa i-coffee bean bazibophelele phaa bangena phakathi bashopa phaa yabo bazigcinise kulaa sisteri ya daba wayivela ba izinja zenzi yangena izinja ngoku uyabuza umanager uzethi ithi njani ba uzethi Sibone kuwe. because kaloku uzazothukwa mna apha kaloku fondini Sibone kuwe. uyabo I don't understand you ndithi njani mo understand you understand wena bra That's irule ibekiwe pha. every day kusasa fondini xa iqala imorning fondini hayi flops abantu ba ubani uboniwe ekamereni senza into ethile bonini okay anizoyenza lento this time xa ungayenzi ngoku hey like i-retailer ngenye ikaka ephambene lawe Chayi. baphethwa amasebe abantu mana yazi mana ndiyaza asowishi ndibe nemali enkulu but andiyazi ndizakwenza ntoni ngayo Nami ndabona nobawuli kwenza iwakhanda. ya Kwegrand wokumla gade. Andiyazi nakudala ibawula leqembe. Ngamane ngithenga umhlaba kancinci. Benezindlu ezijip irandi for indlu yonke i250. Cha ke ufuneka ufike nefamily yakho khe ndispana apha nezinto ethile okay kwenzele kaloku ungafaka amaphara. Khe ndenza le weight bemnandi manje kube kuyiwakhanda nje epholileyo. But ke